Dagiti sasarita ni Lola Angela. Bueno ubing, agulima kan agtal na kayon. Tairugi tayon ti sarsarita ana pauluan. Ti perlas, iti pusag, ti baybay. Amoy ubing, idi unana apanawan. Naglinak kan presko ti malangab nga angin, nga aggapo iti baybay. Nabaknang ti baybay, iti nagduduma a klase ti ikan. Naglabas ti adu atawan, nagbalinan anarugit ti baybay, gapo kadagiti basura nga ibelbelang dagiti tao. Ken nakirang metten ti matiliw nga ikan, gapo iti panagaramat dagiti mangalap iti pagpasabog. Iti maysa nga aldaw iti taaw, ket Kakadwa, pangasiyo. Di kayo kumagaramat iti dinamita iti panagkalapyo. No saan may nga ramitin ti kastoy? Pasit lang ti matiliw nga ikan. Bunyog pa iso, kardo. Ngam sayang lang dagiti may ramraman na babasit pa nga ikan. Imbis na pa kay ranudan tayo manen intun dumadakkel da. Ay, saan yung katagtang ni Kardaw? Sindihan ni kita dinamita, tapno ano ti matiliw tayo nga ikan. Saan kumanatangkan ti ulo yo, kakadwa? Isa kita yung kumati kinabak ng ti baybay. Saan ko analapdan dagiti pada tayo amang ngalap? Nagaramat dalat ta iti dinamita, tapno lang ado ti makalapan da nga ikan. Dakos ti wagas da nga agkalap, Kardaw. Kitaan ti baybay. Nagrugit mo tan, gapo kadagiti basura dagiti tattaaw. Ay, huwin nga ron. Saan na mabagaan dagiti tattao, saan da pagbasurahan ti baybay? Nagtatangkan ti ulo da. Ay, Kardaw. Oh, apay biton? Awan ti nakalapak iti parbangan. Napaayak ang nagawid. Ket awan ti impakan ko iti pamilyak. Gapo day tayo iter aramidan dagiti kakadwa tayo amang ngalap. Amang ano dumteng to ti panawan, nga awanan ti makalapan tayo nga ikan iti baybay. Nagrugitan ti baybay, kakadwak a sirena. Ado dagiti babasit nga ikan anatay, gapo iti dinamita ngar aramatan dagiti tattao. Prinsesa Perlas, anyat aramidan tayo kadagiti naulpit at tao. Nangisitan ti daduma apasat ti baybay, gapo kadagiti nagado a basura. Pagsaritaan ni pay daytoy abanag iti amak nga ari. No anya ti rumbang ang mapasamak kadagiti tattao. Kasanon jay lalaki amang isaksakit iti baybay, jay agnagan iti kardo. Nas ka na makasaritak day a lalaki. Sakbay amang iwayat ti amak iti didigra kadagiti naulpit at tattao. Anya, saan ka di ama iparit kada tayo ti agparang kadagiti tattao, Prinsesa Perlas? No kasapulan nga agparangak, tapno laang masalakniban ti tao amang isaksakit iti baybay. Aramida, Sahara. Ay sus, nagpigsa ti angin, Kardaw. Di kay mapanagkalap ita, tamang ano dakas ti pagbanagan nyo, kadagiti padam amang ngalap. Di kay madanagan apong. Agan-anat kami kadagiti kakadwak ama panagkalap. Ngam nadawal ti daluyon ti baybay, apo. Dumngag ka kuma iti patigmaan. Apong? Narigat ti agbasak-basak iti tao, no saan anapintas ti panahon. Kardaw! Nakasaganan dagiti bilog tayo! Agpataaw tayo! Apong, didak pa kadanagan. Naskan ang makakalapak, tapno da pangalaan tayo iti pagbiag tayo. Talaga asan ang mabagbagaan dagiti kakadwak amang ngalap. Kunak no awan imat da dinamita. Nung addamot gayam. Naskan ama ati pakida. Kakadwa! Di kaya garamat iti dinamita!
Nagpigsan na din medyo akimat. Ha? Kilat adim makal dagiti daluyan. Ay! Agpusi-pusan ti bilog ko! Ay! Mapatulugan ti bilog! Ay! Mapatugmad ti bilog ko! San! Ay, Diyos naman ang aase. Maupon sa atin, tinubong. Ay, ayaw mayan. Tinagtangkalat ang loyon. Apong, kumpit ka kanyak. Kumaray tang agturong itinangato apasid dito igit ti baybay. Kung lahat ngayon madalang ti baybay, katimanan pa yun dito'y takdang. Oh my God! Naglamiis ti danom. Nagkalmamatan ti baybay. Sa dinungatan ti ayan dagiti kakadwak ang mga alap. Imbaglakid di. Tadda da iti galon ang nagkapatak. Tapno sa anak amalmas. Tumtumpawak lata. Awan ti makita nga isla. Kaya't asawan da ito'y. Adak iti tanga ti baybay. Anya day di adaranudor. Nagdakkel nga likono. Saan? Iko'y kulot nagtali ko no. Saan? Nagkalman ti panawan, kakabsat. Nagsublimot laang dagiti nagadua basura. Kadagiti babalay. Uwan nga rod, Apong. Ngam kasanon dagiti nagpataaw amang ngalap. Anya nga tanti napasamak kadakwada. Nagaburan dito sa surat ti babalay. Bitoy, ayan dagiti kakadua. Apay asikala ang titimakdang. Bitaw. Ayan ti apo kaok. Diyak ka mo no. Anya tinapasama ka dagiti kakadwak. Asas, dakasan. Nagasatak. Tasana nadadal ti bilog ko. Kat nakaawidak. Diyak mo tan nakita ni Kardaw. Ano yan? Dakes lakit di tinapasama ka dakwada, nana. Saan pa'y anak kapuot ti lalaki? Nakakaasimot ti langana. Imbaglakit din, tanasalak nibak iti pan nakalmus na. Ti pan nakabalin ti amak nga ari tinang balos kadagiti tattao, tapno agnakam da. Ha? Makapuotan. Agsubliak matlang iti damo, kat umadayuak. Sa dino ti ayan ko. Ha? Addak iti gukayap? Kat napalawlawanak iti danom? Wan, malagip kong tinapasamak kanyak. Anya day jay? Adda naggaraw iti saan unay nga dayo. Ay, tumakderak. Kat inak kita ay. Jakmat makita no anya jay naggaraw itay. Ha? Nagado arurog dagiti ikan dito'y rabaw ti batbato? Ay, mabisiin akon. Kan mawawak. Jakmat mabalin nga inuman ti danom ti baybay. Tanapgad. Ha? Ipos tinagdakkel nga ikan? Maris balitok? Nailingad ti kagudwa abagina iti nagtirad abato? Ha? Naglangwin nga madayo. Naidumduma tila nga dayjay nga ikan. Italaang nakakita ak iti kasjay. Amangan no dituyen ti pakatayak. Jak amo no anya apaset ti tao to'y ayan ko. Pasig adanam ti makita kiti aglawlaw. Lalaki. Ha? Sa dino ti pagtataodan ti nagpintas a boses ti babae? Ano kasta? Sa anak nagmaymay sa ditoy? Ha? Ay,
Pudno ka diti makitkitak iti saan unay nga dayo. Sirena! Ay, Umasulag ka, lalaki. ha? Di ka agbutan kanya. Anya? Umay kan. Kat ikang ka iti taraon. Ah. Amok amabisin kan. Umasidagak iti ayan ti Sirena. Agyaman nak iti impainom mo kanya ka, Sirena. Siyak ni Perlas, ti prinsesa iti pusag ti baybay. Datdatlag ti danom nga impaunag mo. Ha? Saan ka amabisinan iti lasod ti may sa abulan. Anya? Naidumduma ka kadagiti padam amang ngalap. Nalinis ti panagpuspusong. Kat amom ngayali ka ti baybay. Ha? Nadusa dagiti mananggun daway amang ngalap. Kastamatan dagiti kalugaram ang nagibalang iti nagadu a basura iti baybay. Saan arumbang arugitan ti kinangayad ti baybay. No anya ti aramid da, agsublimat laeng kadakwada. No kasta, da kayo ti aking Wen gapuanan. lalaki. Babaan ti panakabalin ti amak. Dimawon ti baybay. Kat isumatan ti nakatayan dagiti kakadwang amang ngalap. Anya? Duwalaeng tinabati a si bibiyag. Sika, kantigayam mo a lalaki. Si bibiyag ni Bitoy? Nadalus mo ti panagpuspuso ti gayam mo. Iso ang nakaawid a si tatalinaay. Prinsesa Perlas. No agtultuloy ti panangranggas dagiti tattao iti baybay. Adumat ti maidasay. Tunggal agaramid day ti saan a nasayaat. Agsagrap day ti rigat. Kat awan meten ti makalapan da nga ikan. Saan mi na masapulan pa'y dagiti kakadwami ang nagkalap? Nalabit, anatay dan iti taaw. Ay, sos. Matinti ka na makalapan iti baybay kakadwa. Awanan ti Kasanulangan ti pagbiyagan tayo, nawanan dagiti ikan. Bangkita tayo niti sa bali a pamuspusan. No kasanutay ang makakalap kakadwa. Pura dagiti babasit nga ikan, awanan ti makita iti baybay. Peso? Dayto yun di ibagbaga idi ni Cardo. Adi tay dangdangran ti baybay. Ken saan tayo nga agaramat iti dinamita. No, saan tayo nga ramidan dayta? Pasitmat ti makalapan tayo nga ikan. Peso? Saan kumanatang ti ulo tayo kakadwa. Kitaan tayo. 5 nga aldaw nga awan ti nakalapan nga ikan. Di ka dagbisin tayon. Anya nga rog ti rumbang nga ramidan me. Tapno awan ti may buwis abiyag, Prinsesa Perlas. No malapdam dagiti tattao, asaan nga agibelang iti basura. Kan saan nga agaramat iti dinamita iti panagkalap da. Agparang matlaang dagiti adu nga ikan iti baybay. Prinsesa Perlas. Itagon daway, awanan ti makalapan da, tanaglamang amin nga ikan iti pusog ti baybay. Siyak ti Perlas amang silsilaw iti pusog ti baybay. Katjak kaya tamadangran dagiti kinabaknang nga adda ditoy. Awan na talaga. Urayan niya ti ramidan tayo. Awanin ti makalapan tayo nga ikan, ije baybay, kakadwa. Narod kakadwa. Nadawal pa yun ti baybay. Kanayo na nagdadakkel lagi ti daluyon. Agbisin tayo na. Awanan di ka ti baybay. Talagang awanan ti makalapan nga ikan. Kapumot lang kada tayo atap tao. Ni Cardo! Si bibiyag ni Cardo! Cardo! Si bibiyag ka! Anya tinapasamak ka? Nakaskas daw dayto. Inturong nak ti alikuno iti pusag ti baybay. Nakasaritak ti may sa Serena. Anya? Anya? No saan tayo nga agbalbaliw? Agnanayonan nga awan makalapan nga ikan. Ay, sus po. Kuna ni Prinsesa Perlas, agsublimat lang dagiti adu nga ikan iti baybay. Basta saan tayo adangran. Kan saan tayo nga agaramat iti dinamita a pagkalap. Tado dagiti madadal a kinabaknang ti baybay. Anya? Datayo matlaan ti nakakaasi. Nurugitan tayo ti baybay.
Saan tayo kuman napagibalangan iti basura ti baybay? Agbalin tayo kumanga ulidan. Tapno agtultuloy ti parabor nga aggapo iti baybay. Umanamong kayo kada iti imbagak, kakalugaran? Oy, Kardo! Kanipot ita! Talusan tayo yung tigit ka naglawlaw ti baybay. Saan kami mo nga agaramat iti dinamita iti panagkalap me? Agyaman at no kasta, kakalugaran. Agtitinulong tayo nga rod amang salwad iti baybay. Nagtitinulong dagiti agindag iti igit ti baybay, tapno dalusanda. Kan saan damutan apagibalengan iti basura. Saan meten ang nagaramat iti pagpasabog a pagkalap, dagiti mangalap. Iti saan ang nagbayag, maragsakan dagiti mangalap, taadon dagiti makalkalapan da nga ikan. Bueno ubing, ditan, tinagibusan, tinapintas, asar sarita tayo ita, asardam. Nga insurat ni Mary Jane Castro. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo. Aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, makatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga oras yo amin.